Ara es temps de retrobar Jean-Pèire, qu'es anat caminar dins li piadas di trobadors, ailamont au Castèunòu. I es de silencis que vos ensordisson. Au mitan de l'estiu, s'es amurcida la votz de Maurís, Maurís lo cantaire, l'amic, lo fraire, que amé lo sieu companh Alan Pelhon, lo poèta de Coarasa, an laurat aquelas valèias per samenar sei paraulas, per samenar la grana, que fa qu'encuei en lo país niçard la cultura d'òc es una cultura viva. Me dirètz, èron pas mai que de cançons, mas de cançons que nos mostravan ce que Maurís apelava lo camin de lutz. E lo 27 de julhet, eriam nombroses en lo vilatge de Coarasa a cantar i sieu cançons quand avèm mes lo sieu cendre en lo meme cròs qu'aquel d'Alan Pelhon. Maurís èra a l'encòp un barbe testard e un chivalier faidit. Mas nos a aprés a jamai, jamai nos calar. Ò, messier Solelh, bessai li es encara un pauc d'ària e de nèbla per caminar amé tu subre lo camin, fòra li es totjorn quauqua ren. E ieu me'n vau da te, camin blanc o negre. Camina sus una tela d'aranha, coma se'n fa pas pus. E ieu me'n vau. Au travèrs dei pèiras, de rius, de camps, m'apontelerai per arribar fin a tu, darrier l'auba blanca. Pòrta dubèrta sus la mieu memòria, cerièr ardent dins lo sera blu, perfum de Sant Joan entanat dins la memòria, qu'estrenhe lo pièch. N'agues pas paur, irai te cercar au travèrs de galaxias. N'agues pas paur, irai te cercar per cantar amé tu l'auba blanca. Li sontrialas blanqui cracolan dins lo prat, belèu es un camin de lutz. Li sontres esparvier negre que viron sota bau, segur es un camin de libertat. E tu m'as mandat e balhat en lo cèl, aqueu pantai es bessai bèl. E Maurís podètz lo retrobar en un doble CD, que es la sortida de si tres promiers albums, Camin de vida, que nos aviá presentat dins un Vaquí, quauqui mes avans sa despartida. Ah, darrier, non, non, es pas un castèu, darrier. Darrier es un vilatge fortificat, e ieu ai trobat de tras que bons guides. D'en premier, i es agut lo camp dei Romans, e li Romans davau, sus lo platèu, avián sonat lo camp Castrum. E a la seguida, quora d'en premier lu Lombards e pi li Sarrasins son venguts, an fach fugir la populacion, qu'a bastit aquí un autre castrum que s'es sonat Castrum Novum. Anem lo veire? Segur. Aquò èra la glèia, mai i èra finda de trobadors. Aquí, aí, i èra un trobador que se sonava Pèire de Casternòu e qu'a viscut en lo 1265. E an dich que quora faía un viatge, de raubaires li avia raubat lo sieu vestit e tot, e lo sieu cavau, e anava per lo tuar, e eu a dich: "Escotatz la mieu poesia, denant de morir, vau vi contar una poesia." E aquò li a sauvat la vida, perque l'an pas tuat, e son anats manjar ensems, an fach lo festin e tot aquò. Ça fait pratiquement une dizaine d'années qu'on s'occupe de la reconstruction des ruines. C'est sous l'égide des Bâtiments de France qui contrôlent tous les travaux. Nous sommes une équipe de bénévoles avec en totalité neuf personnes, chacun ayant leur travail dans le bâtiment, donc c'est beaucoup plus aisé pour travailler sur ce site. Aquí siam ai confins de doi valadas, la valada de Palhon, d'aqueu costat, emé Còntes, Bèrra, Bendejun, Coarasa, d'aqueu costat, es la comunautat de Palhon. E de l'autre costat, es la valada de Levens, Torreta, Sant Andriu, e tot, li doi valadas van, se rajonhon a Niça. D'aqueu costat, si parla puslèu gavòt, e de l'autre costat, niçard. Aquò es una citèrna. Alora, quand es qu'es estat abandonat lo vilatge? Lo vilatge es estat abandonat a pauc près a comptar dau 1748, quora la patz es revenguda, subretot que aquí li èra pas pron d'aiga. Alora li gents an preferit calar davau, sus lo platèu, la vida èra mai aisada. La vida èra dura. L'ivèrn èra l'oliva. Après èra li cerièias. Inondava lo marcat de Niça emé li cerièias. I aviá lo paire de l'ancian maire, aviá un car darrièr, i aviá una remòrca, li paisans metián li gòrbas e portavan li cerièias o li legumes au cors e vendián. I ramassavan mème li escargòts, li cantarèus. Alora aquí, i èra que de paisans? Ah, i èra que de paisans, i aviá très pauc que trabalhavan a Niça, pauc, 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 pauc. E en 60 es arribat l'aiga. Alora aquí es estat, an construit un tas de maions a drecha, a gaucha, de pertot n'i a. N'i a tot plen que se sèrven de dortoir aquí, e aquò es la veritat, eh. N'i es encara de paisans? E plus tot plen, plus tot plen. N'i a plus qu'un. Fa la cultura bio, coma si ditz aüra. Cultura bio, eh. Mas i es que de bòni caus aquí, alora? Ah ouais, segur que de bòni caus. E d'autres activitats, n'i a pas d'autres? I a un pauc de la cultura, des artistes qui s'installan coma Cuba, qui s'installan aquí sus la plaça. Ai vist quauque caua qu'èra a la glèia, a la mairie, mas ieu sabii pas, sabii manco qu'aviá aqueu atelier aquí. Alora m'a dit: «Vene veire», e pi siáu vengut, e alora li fau: «C'est formidable ce que fas aquí. Mi faries lo mieu portret?» Alora m'a dich: «Se vòles.» Alora ai marchat e voilà. Alòrs, siáu venguda a Castèunòu Vilavielha perque ai rendetz-vos amé Pèire Morin. Mai fau ben dire que fa vertadierament caud aicí. Bonjorn, Pèire. Bon, alòrs, perqué m'avètz donat rendetz-vos aicí? E perque... Oh, gramací. Vau donar rendez-vous aquí perque lo 2 octobre, es la fèsta dau pan. Alòrs, encuei siáu vengut metre un pauc de fuec per veire se la chiminèia èra pas tapada. I aviá una pèira qu'èra tombada, quauqua ren, perque après anem metre lo fuec lo dimars fin au dimenge sera, eh. Passem 7 tonas à peu près, 7 a 8 tonas de bòsc. Alòrs es una fèsta que recampa tot un molon de gents. Oh, venon de Niça, venon de Còntes, venon de Coarasa, de Bèrra, de Torreta, de pertot venon. Venon de pertot, de Niça, tot plen de Niça. E de qué fasètz? Cen que fem, fem 180 quilòs de farina, completa e blanca, tot ensems, melangiam. 4 quilòs de levura. Fem 550 michetas, e pichini, eh? Fem à peu près 150 pizzas. Fem 5 quilòs de farina de cee. Alora ne'n fa de sòca, eh? Perque la sòca, i a tot plen d'aiga, mas la sòca, la nòstra, es la melhora que la d'en vila, eh? Es vos que l'avètz dit, eh, pas ieu. Ieu que lo disi, mas que vau pas le dire fòrt, eh, autrament i a tròp de monde que ven. Ah. E ai entendut que se parlava de çò, non? Exactament. Pensavi. Alors, lo jorn que cau venir, lo 2. Lo 2, donc, lo 2. A 11 oras dau matin comença, eh? Mas nautres avèm dejà lo divendres au sera, lo dissabte au sera, avèm dejà merendat aquí, eh? Ai, capisco. Gramací per les explicacions. Vos laissem au forn. Perque fa un pauc caud quand même, eh? Que survelhe, fau que le vegue, perque... Gramací. Allez, viva! Monte sarem la setmana que ven? A la setmana que ven, restam en País Niçard, eh? E ò, parlarem de musica e tanben de ràdio. Mas seràs contenta coma aquò. Ah, ben, ò, de segur. E puèi, dins l'espèra, podèm se retrobar sus la telaranha. E puèi podèm venir amics, mai bon. Fau pas lo dire, coma aquò. Vaquí. Amb aquò, bèla finida. E bona dimenchada. L'amour, hein. 5, 4, 3.